kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia sa na kemudou qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tiko ga yani vei kemuni kece na turaga na marama, ni se qai dua vata tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Au ga na itokani ni veiqaravi o Mark Rasekaseka. Eda na veitomani tu yani me yacova yani na 12. Ia au vakabula tale tu ga yani vei kemuni tale ga na dua vata tale toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live me baleta tiko na porokaramu vakarautaki me baleta na Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Vakabula tiko ga yani vei Bobby Ali, bula vinaka bro. Vakakina vei Ioani Maiqereqere. Dou bula, me qai nanumi ga yani kina na loma ni koro mai Vuna, mai Taveuni, ena vuku ni veinanumi tu mai ena muaira na noda vanua, vakakina vei Sera Naibosa. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Mai Bypass Vuda mai Lautoka ena bogi nikua, vakakina vei Jay Kunadei. Isa, bula vinaka, bula vinaka. Dou sa nanumi tu ga yani ena bogi edaidai, vakakina vei Meme Tamani. Isa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori ena loma ni koro ena Railagi, me nanumi ga ena matavuvale na Tamani, na veinanumi ga mai vei Meme e Tabia mai Labasa. Ena bogi vinaka nikua na noda itakitaki lekaleka ga me baleta tiko na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, vakavinaka kina ki na kabani qo na Vodafone Play. Ena vuku ni veitokoni tiko ena wase ni gauna vinaka qo, nanuma tiko, kevaka o vaqara tu e dua na app me na vakataucokotaka na veika o dau vinakata mo sarava, me vaka na iyaloyalo vovou se o ira na iyaloyalo makawa, e tu ena app qo ni Vodafone Play. Na ka ga mo cakava, download-taka na nomu app qori ni Vodafone Play ena siga vinaka nikua, rawa ni o na sarava kina vata kei iratou na nomudou vuvale na veimataqali iyaloyalo eso era vakarautaki tu kina. Vakabula tale tu yani vei Nemani Sarasau, bula vinaka, bula vinaka, mai na loma ni sitoa na Home and Living e Suva. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, vakakina vei kemudou tale ga na veiqaravi tu qori ena tabana ni veiqaravi qori ni Home and Living e Suva ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani ena bogi edaidai ena vuku ni porokaramu qo na Sarava Mada kei Vodafone Play. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia ka dina, kamica qai kaci na Viti FM, sa vakabula tale toka yani vei Aisake Waitana, isa bula vinaka tau, sa keitou oca tiko na waraki kemuni, vakakina vei tamai Tukai Cama Cavalevu, dou bula vinaka, mai Maloku, Moala mai Lau, sa vakanuinui vinaka tale toka yani ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Diana Mahes Naikarai, bula vinaka, bula vinaka naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, sa dou nanumi tiko yani ena sere qo me nomuni. Vakabula tale toka yani qori vei Ben Ratini, bula vinaka, bula vinaka, me nanumi na staff ni Tadrai, vakakina vei Josh Viakara, dou bula vinaka, nanumi ga vei iratou na JKL staff, vuku ni overtime ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda. Ei, Jay Kunadei, bula vinaka, bula vinaka. Dua ga na nomu like, kei na dua na nomu share ena noda program qo, vuku ni live qo. Vakabula tale tu yani vei Apisai Tubuna, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori i G2, vei iratou nomu na ga kei nomu sister, e. Tou na ga nemuni, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, e. Ei, Wills Fabi, bula vinaka, bula vinaka tau. En Vatu, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou e Neila Bau Tailevu kei Viliame Saudradra e Tomuka mai Lautoka, e. Saunivalu Tukana, bula vinaka, bula vinaka mataqali. Me nanumi ga yani kina qori vei iratou na nomu matavuvale vakabibi ga isa Bata. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou. Macawa tu ni siganisucu ena macawa qo, macawa tu ni qo macawa ni se na vula i gunugunu, e? Vei kemuni na soso e qona tale tiko na gauna qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni itavi qaravi ena veivanua duidui o ni sema toka mai kina. Karleni Kawaga, bula vinaka, bula vinaka. Yadra vinaka mataqali, mai Field 28 mai Ba, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Bakewa Inia, cola vinaka, sema tiko mai Votualailai, dou bula vinaka. Vakakina vei Lotu Tex, e, bula vinaka, me nanumi ga yani kina Maku Brothers, na biubiu tiko na koro ni mataka, e, oi, vakanuinui vinaka vei kemudou. Ei, Jai Kunadei. Nanumi ga yani vei iratou na boys ni Wailoku. Sa vakanuinui vinaka tale na soso yaqona qori, Lotu Tex. Ei, Biggs Bati Rerega, bula vinaka tau mai Macuata. Vakanuinui vinaka tu yani na siga ni sucu qo, e. Kalougata tiko. Kula e Soli, bula vinaka, bula vinaka, me nanumi vei iratou na soso yaqona tiko ga qori i Nababa, vei Tai Mesake, e Tavua Malolo, e. James Kunanitu. Dou bula vinaka, me nanumi vei ira kece mai Naqau, Tailevu, vakabibi ga ki vei nomu papa, Seruai, e? Isa. Sa loloma tu yani vei kemuni kece ena bogi vinaka nikua, qai namaka tale tiko mai na noda program tarava, na aua ni rogo sere vou, e. Cava toka kina noda program qo, dua na nomu like, kei na dua na nomu share. Apisai Tubuna, bula vinaka mataqali, me nanumi yani vei iratou na Jitu Lala ni Smack Juice, Jesa Roti. Busu, busu. Lotu Tex. Na sere nei Juben Agilosi. Kece qori ko ra on tu na gauna qo, na Viti FM o koya e vakatagitaka ga i ke na original, e. Ko na sere mai vaqori vei iratou na Viti One, kece qori e sega tiko ni keitou dau on taka na sere vaya. Jeke Penisoni, malo, malo bula, malo. Vakanuinui vinaka tu yani Jack. Sisilia Nadiri, marama ni Kaiovalau, e? E, sa bula vinaka. Veinanumi tu ga vei Ana Ravouvou, Elena, Alini, Malumu, ena Kavaba qori, e, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Mama G Fabi, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei iratou na marama ni Kubuna i Vunaniu, na nodratou veisikosiko kina vuvale ni talatala qase, Wasewase Burenitu. Vei Timaima, Lewotu, Elenoa, Eta, Esita kei Alumita. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Sa na mai cava tale toka kina noda program qo. Namaka tu mai na noda aua ni sere vou, na noda gauna lekaleka.